Kontrakter inn anplway bann travayer alaswit de enn kontra ki li gagne avek CW. E kontrakter ki anplway bann travayer, right? Kan le kontra inn ariv a term, e le kontrakter inn met fin a bann kontra ki ena avek bann travayer. Ofet, nou, le gouvernman, nou ena enn konsiderasion pou sa bann travayer la, parski zot ti aret travay. CWA inn donn zot enn kontra par laswit pou enn peryod d'une année. Zisteman pou zot gagn letan, sifizaman letan pou kapav trouv bann anplwa alternatif. Ariv enn serten moman, okontrer, anplis de sa, mo krwar, inn prolonz le kontra pou 3 mwa ankor. E zot tou inn signe pou dir ki zot kone, zot aksepte ki se enn kontra ki pe ariv a term. Mintnan, kan le kontra inn pran fin, mintnan, mo bizin dir fransman, ena, li malere ki sirtou ena politisien pe fer demagozi, ena sertin dimoun pe indwir sa bann travayer la an erer, pe dir ki swadizan se bann travayer de la CWA. Zame, zot pa ti bann travayer de la CWA. E dezieman, donk, li pa posib ki mintnan CWA rekrit tou bann travayer, parski ki pou arive? Be lerla tou bann kontrakter ki anplway tou bann travayer, be finalman, zot pou vinn bann travayer de swa gouvernman oubien de bann kor parapiblik, ki zot kone, anfin, soyons francs, réalistes, ki li pa posib. Alor, mo dir pa servi travayer pou sey, mo pa kone si ena motivasion politik, si ena motivasion otreman. Dayer, mo fer enn apel kamarad Atma Shanto, ki enn sindikalis, avek bann lezot kamarad sindikalis, mo fer enn apel, se pa lagrev de lafin ki pou amenn enn solision. Hein, mo panse, e mo fer enn apel a ki zot resezi zot, e ki, evidaman, nou touzour la pou dispoze gete ki manier nou fer pou trouv bann solision. E mo krwar tou dimoun pe trouve lamanier ki sa gouvernman la pe travay pou ki ena kreasion danplwa. Dayer, statistik prouve ki nonb de somer pe bese, me li pa ase. Nou bizin kontigne fer zefor pou ki li kontigne bese. Me mo krwar, zeneralman, dimoun pe trouve ki kanmem ena boukou, boukou lanplwa ki'nn kree. E get la mem zordi nou lor enn sit, nou'nn sey fer enn manier rekrit bann travayer morisien an priorite. Me nou kone pa'nn gagn ase e nou pe bizin donk inport mindev etranzer pou kapav fer sa bann proze la. Oka ou CWA anplway nouvo dimoun, ou panse kapav donn sa bann travayer kontraktiel la an priorite? Mo panse sa bann travayer la, zot pou kapav fer zot aplikasion parey kouma lezot. Okontrer, bann seki ena kalifikasion neseser e sirtou lexperyans ki zot inn akerir, parski avek bann kontrakter zot inn travay pandan nonbre zane, be mo sir sa pou pran konsiderasion kan pou ena bann nouvo rekritman. Eski ou panse... E mo profit lokazion osi pou dir, evidaman, bann travo de sa lanvergir la, me li koz enn sertin inkonvenian a tou dimoun, right? Me li koumsa pou tou bann, sirtou bann gro proze de devlopman ki pe amene. E mo kontigne fer enn apel a la konpreansion e a la kolaborasion de tou lemonn, parski kan le travo pou fini, kan le metro pou fonksione, be, lerla dimoun pou trouve ki progre nou pou'nn deza akonpli, nou pou'nn fer.